Salam serakup, salam tabik bahasa semua, Bugulai Baru. Ngau aku, Jessica Chung, bak berita Iban jam 4 lemai tu. Tu antara isi berita. Penusa ampuh bah ndang suah nyadi, lebih lagi maya musin landas. Berindik gaunya bisi 128 iku orang ke tasah ampuh bah dipindah ke ngagai palan pengenduh PPS Stadium Muhibah Bintulu. Palannya dibuka pukul 1.39 pagi hari 6. Ko-Pemesai Agensi Penyangga Prima Malaysia APM, Lieutenant Raidah Jomi, dalam suiti peneram ngadah ke, timnya bergulai dengan agensi bukai, benua mindah ke orang kata sampo bah, hari 3 ando ke Tekeruga. Tu yang kawam genturo pendiau ke dedat Sungai Pelan, Sungai Sebatang enggau Kidorong Avenue. Ampo bah nyadi berindik hari penikit tika sai bak genturong pendiau, ianya kira-kira 3 kaki. Sidak ke dipindah ke nya ngawal 50 ikut lelaki, 48 ikut induk, 7 ikut anak mit induk, 9 ikut anak mit lelaki, 1 anak mit lelaki baru ada, 4 ikut anak mit induk baru ada, 5 ikut orang lelaki ketuai umur, enggau 4 ikut orang induk ketuai umur, hari 43 ruang bilik. Hujan bangannya di Bab Bintulu, kenyau rida malam, lalu ngujung ke Mayo Jala Besai di Negeri Bintulu di Tiki Ai. Perintah Negeri Ngau Perintah Besai, senaka ulih mulai ke pemanas ekonomi kekena empas ke tegal pandemik COVID-19. Berindik ngaunya kedua perintah berjalan ke inisiatif memanah ke semua sektor, nyengkaum sektor dagang temuai. Chairman Gerempuang Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC, Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Hussein, nyambut manah inisiatifnya ke dipeda ulih ngurang ke empas pandemik. We of course allowed the implementation of the various initiatives at both the state and federal level, which is of course deemed to be most appropriate in trying to mitigate the impacts of the pandemic on the global air travel, and which we think will not recover until 2024. Now, as we know presently, many airlines all around the world, including our own Malaysian Airlines, had slipped into the red, or they are now operating at very minimal fleets. And of course, because of that, they have to charge very high fees. Yaman sekejakutnya awam media berkau lengau work about ACDC di Kampung Budaya Sarawak. Semua sektor dia tu benua bagaya ke entu mana, lebagi nelebak ke diri ngenak norma baru, ngambil ke market oleh majak ngerembai. Ko emada, raban pengemeran industri, agi bisi peluang mulai ke pemanah ekonomi, nanti semak anda putus pengarap, serta nyediakan produk ke kreatif atau inovatif. Tajak Majlis Tindakan Ekonomi Nasional melabak ke industri dagang temuai Malaysia, ngambil tempoh 4 tahun manah baru. Other businesses, the tourism and hospitality division, or what we call PhD of SEDC, is also facing grim prospects because the world has changed and the corporate sector is forced to adopt the new norms, since many things will not continue like it is or like it was before, and the market will continuously be threatened by the pandemic, and of course at the same time with the development of new technologies. Now, while some may take strategic retreat in order to ease their financial burden, but there are others who ventured into other fields while taking the journey on the road of economic recovery. Terangnya, ACDC merambut dekat meranak pokok secara besar serta ngemansang ke kanan dua damai awak kena di destination temuai di Sarawak. Yang madagi, seiris engkau singkang perintah, berkolaborasi engkau sektor pribit, ngangkat ke pemanas sektor dagang temuai. Lalu tu 4 hari perkara tidak dikemerat ke, baru pelin Malaysia lumpar ke 12, RMK 12. SEDC itself is expected to invest substantially to develop the Damai Peninsula into a major tourism destination based on a master plan that we are now developing with new and we will be coming up with new attraction and of course new development initiative. Hopefully, of course, this will include new resorts, theme parks, I mean, if possible, the cable car project,
jungle trails, and of course the trekking facilities. Also wellness and health facilities, marinas, and of course with it the commercial and residential property development. This is of course in line with SEDC's strategic plan of transforming the popular seaside area into a bustling tourism destination with the proposed name of the Damai Resort City. Berduduk engkau pengawak ngagak kereta kabel dikena mai temuai ke Gunung Santubong. Abdul Aziz Madaka. Perkaranya bedau bisi pemutus. We are still looking at the cable car project. I mean, this is not our proposal. It's proposed by somebody else. We have been asked to look into it because this project has been there for the last 10 years. Yeah, never get done. So anyway, I mean, we'll see what would be the best way in which to look at what we call getting people into or attracting people into this peninsula. Is it a cable car or some other thing? So the master plan would actually will actually look into these issues, and we hope that we'll be able to come up with a decision. Kok Yamada, SEDC dekat Mansir Baru perambunya ngangarak koleh diputus ke. Tu yang kaum berarti kesangka hari aktivis sekemada ke servis kereta kabel di gunung oleh ngerusak rampak menua bandurnya. Yang mana ke SEDC dekat belemati ke semua isu, ukai seminar isu rampak menua, tanpa kau ramah engkau penguntung agar rakyat. Bak pengamai bukai, Direktur Bagian Dagang Temuai, engkau Hotel SEDC, Mark Ferguson, mada ke Kampung Budaya Sarawak, megak di kemana ketikas. Yang mada ke perkaranya bersenutuk, engkau peminta kemai hari, dikenak mata mayu hagi temuai sekali ke temuai dalam tau ke menua luar. In addition to that, the Sarawak Cultural Village that you see here, for the last couple of years, we have been upgrading the cultural village as well. Of course, you may not notice it so much, but a lot of it is in terms of the roofing, the electrical pipes, the location. There's a lot of defects. There's a lot of broken tiles and all that. So those kind of things have to be repaired and upgraded. To keep up with the times, because the expectation of visitors and travellers is more and more every year. They expect better things. So likewise, we also have plans for the Cultural Village. The second phase of the upgrading works in Cultural Village will probably end in April next year. And thereafter, we will apply for some grant and some finances to pursue even more upgrading. Sarawak Cultural Village is mostly made of wood and a very natural environment, very beautiful environment. All this need maintenance. You cannot escape from that. So we need to focus on those kind of things as well. Bertemu baru. Industri nginang kelulut bisi potensial nambah ke hasil penatai pemisi rakyat di Malaysia. Tu dipedak oleh nyungkak tikas sosioekonomi orang kenginang kelulut sekaligus secara metau ke komersial. Sapit Menteri Bertanam Bertopik ngau Industri Pemakai 2, Datuk Chi Abdullah Mat Madaka. Ni teka statistik UPIS Bertanam Bertopik nyetuk Oktober tahun tu, pengemeran industri kelulut menua udah ngasil ke 145,856 kg madu kelulut. Lalu semua tu menyembuhan penyampau lebih 21 juta ringgit. Ya madaka UPIS menterinya udah ngelala strategi dikena nambah kasih pengeluar madu kelulut. Yang kau bantu hari UPIS engau agensi perintah ngagai pengemeran industrinya bakal kurs engau cara berdagang. Terangnya, tajak napi pemah bak renggat market dunia. Ketega mayo menua bedang aku. Madu kelulut Siti Ari Bangsa, madu manyik bukai. Tu ketegal, asai madu kelulut masam. Engau bisik bida hari madu bukai. Tang perintah senaka uliah ngangkat ke industrinya nengah kerjasama mayo macam agensi. Lebih lagi UPIS Bertanam Bertopik. Ku yang madagi, UPIS menterinya megak mantu pengemeran madu kelulut di negeri berdaja kasih madu kelulut sidak, engaunya di orang tengah. Nangkan kenya ia madaka, bisik 233 ikut pengemeran madu kelulut berregister di negeri Kelantan. Tu mandang ke Kelantan, negeri kedua pemaduk mayuah. Ngeluar ke madu kelulut di Malaysia,
pengudah negeri Sarawak. Yang masuk ke jakutnya pengudah nemuai ngagai industri kelulut di Min House Camp, Kubang Krian, Maya hari 6. Rang Undang-Undang Bekal 2021 Agiah Belanja 2021 tiba ungkus RM322.5 bilion bak renggat pelasar di Kemendar ke bak Parlimen nerima reaction neutral antara peserta market. Perkaranya dipadah ke siku orang terbangkar ekonomi, ianya Direktur Urusan Afing Huang Asset Management Berhad, Teng Chi Wai. Ia madah ke market dekat terus matau pelabak hasil penatai sementara lebih ngantik perambuh agiah belanjanya di Kemendar ke Parlimen. Niteka report dari Pansa Ekonomi 2021, hasil penatai menua disadang manggai 236.9 bilion atau ke 15.1% hari pemansut kasar dalam menua KDNK bak tahun baru. Pelabak ketinggi tu berpelasar ke ngagai anggar penambah hasil cukai ke digumpul ngagai 174.4 bilion hingga hasil ukai cukai sepenyampa 62.5 bilion. Terang teng, entik semak agiah belanjanya anda di Kemendar ke, oleh ngaso market napik sentimen ke berisiko. Ku yang madah, ngemendar ke agiah belanjanya cukup berguna, ngambil ke pemeranak pokok nentu ke penumbuh ekonomi, dia tu benuang di kemanah ke. Ku yang madah lagi, tu dekat nyediakan endor lebih luas, ungkup pemeranak pokok sidak, engau lebih mayuh. Ia megak ngarak ke perintah mekuah, bak pengawak ngerembai ke agenda ke lebih strategik, mantuk mulai ke pemanah ekonomi ke udah balat kena pangkak ketegal pandemik COVID-19. Ia masuk ke jakutnya, bak dalam webinar The Trend 2020 Market Review and Outlook, Maya hari 6. Nak kata ajak berita Iban jam 4 lemai, seruran medak berita Iban jam 11 pagi, 4 lemai ngau 7 malam bak TVS. Aku Jessica Chung, madah ke dirimu puak dulu. Terima kasih.